Ndo ukaya tsidja pvanu leo, ndje nimdjuzeni ukaya, ndo ukaya tsihundrana na mdjaradja tsahunu, wahe le daho lahangu linu, la ukaya pvanu na muda wa ntsu nane, ilazimu ndjitayarishe, nilawe dahoni, ndami ne miamala ya, ndami ne ze miamala zahangu. Halafu, mimi ndjaelewa ezi ndrongoo zinu. Yimkini hauka hari pvanu le daho, e mwana hangu halihuzu. Elinu halihuzu dje, daho ikao ngilo rahani ho Meki. Ya djeni ya 70 millions. Ewe nge, tsika utsaha nyi watrangazadji. Mdje mke kwa namna ya ushinda, munitrangaze ze ndrongoo zinu, nidjuliwa habari, emana emahakama wanisa, wani exige ka ilazimu, nirohe. Nane huissier yabaliya ye kartasi inu, hanla ha ukaya, ngandzo nirohe. Ika ndjadjipanga naroha. Ye force yahe gendarmerie, hawu force ya dju, hawu force yahe commissariat. Ngwadjo dja pvo, na ngwadjo nteza shihere, zindru zangu ngazidjo tambaziwa, ye miamala yangu ngedjo menyewa, na mi ngamdjo tolwa daho. Ba yeye, haumbiwa yadje yale mba hindru. Ba pvanu ze hazi zinu zikana wandru. Wandru wadjina, sha pvaha, yeye nde yaumbiwa yadje yale mba hindru. Mo tsi ndjaelewa. E namnadje niroho dahoni hangu. Ele daho linu lihuziha dje, e mparo ishiya daho lilo rahani lahuziha. Donc, ze ndrongoo izo, ngami harumwa mastaanjabu halisi, tsishangaya, ne mahakama ya Komori, tsishangaya, ne mahakama rilo nayo, nana ngamshangao, ne namna naelewa ye kartasi inu, ba ngamdjuo ukaya. Ye mndru namba hahulu le daho linu, karidjaparo kana mkataba ndasi naye. Karidjaparo wakati nakauliunda, ndjaparo renga mba hindru wo dukani ha. Na haina mba hindru rakahuwa ha pvanu, ngamdjuo maluka rakahule zindru, rakahule zindru, parce que rika uwaha le daho linu, ha crédit. Riwaha le daho linu, hasibabu mali yaheze ardhwi zahangu nahuza. Eze ardhwi zahangu, rizo nahundra ne mdrume hangu, rizo nahundra na mbaba hangu. Donc, ngamina twama kaya, kawadja ndjia riali ya riba pvanu. Ewe nge ntsuyelewa, namna hindrini, e problème yinu, yadja idjipozewo, o wakati ikao, e mwana hangu, hahundrihana problème hazini hawo, izo wolo wazidjuwao, e sirikali ndo wazidjuwao, haka harumwa hazi za sirikali, e sirikali ndo wadjuwa wamana wamrenda. Sha, eza dunga, ndo tsudja nihundre wandru, wadje wambe ka warumwa, lawo dahoni, na pvanu wadja mara handani, hata tsika tsi intervenir mbapvi, sha harumwa radio ndzima. Sha leo tsiono ka ilazimu nitrangaze, harumwa radio zindji, ili ho wandru pia wake hashiri, wadjuwe eze ndrongoo zinihundrao pvanu. Yeka ngamina wandru wa unirongoleya, yeka ngamina wandru wa unipvesheleya. Ewe nge, izo ndeze ndrongoo nadja pvanu nimdjuzeni. Izo ndjuwao, mi tsirenge décision ukaya tsina uroha. Ho uroha pvanu ngamdjo fuma nife, ngedi roha. Apvo izo ndizo mimi ndjuwao. Parce que ntsudjuwa ngamroho nele daho. Mndru dahoni hangu, mnde miamala yahangu, mimi ngamina twama ka e dunia pia ngwanidjuwa uka, je suis une femme entrepreneur. Ngamfanyo hazi randzi hale, randzi maha na maha, hata wandru wa sirikali, waliyo, wo hula hata ze nguo zahawo hunu, ba nguo zahawo. Yapvo ngwadjuwa uka mi tsi mdrumshe, natsobaki mihono mirufu. Mi tsi mdrumshe, ya lazimu wandru wanifikiriye katsi hili hau, e mwana hangu hadja juzi, hadja nisofanya hazi. Ele daho linu liundwa li, linu liwahwa, na yenge Shini ngusomo. Ewe nge izo ndeze ndrongoo naka umparani pvanu, mdje nimdjuzeni. Apvo ka inna lillahi, unu mswiba. Ngamnionao mahala nilio pvanu, pvanu hata tsifiwa, na pvo ntsudjuwa hwenda, na pvo ne mwana hangu ya hapvo. Wassalamu alaikum. Kwezi, mtazatru kandza djuwe ukaya hama de namna wasomesa. Tsudjuwa mkataba watsongesa ne wenu le daho la mwangali. Kuziwa. Ngali kuziwa. Kabla ya ukana unikiwa ye décision yahe huissier iyo. Kudjaparo hundra décision ya justice ya tribunal ya honesa ye namna ze ndrongoo zadjiri hata zawaswili daraja ya ukaya leo inu le daho lihuziwa. Yo ndrongoo ya handani nakandza nuzise kwezi. Ya pvili, ngudjo ono ke mwana hangu ya mwa difficulté. Ezinu kudjaka uzidjuwa kabla ya, ani, homodjuwa hau, haka utsazaziza, ukaya huzuni sababu kale daho lilo harumwa, nilirengwa Nemeki ha sababu crédit ya 70 millions. Lidja litrilwa rahani ne mwana selon ze informations. Ezo ndrongoo zinu kudjaparo zidjuwa hata, hata, hata. Itso tsi le usiku leo inu wadja wamba, ngelazimu urohe, hau pvanu ngapvo ndrongoo za tsatsa ya, kandza kudjuwe ndo, e pvanu ngatsina mahamide, au miraru kudjaka udjuwa hata, hata, hata. Ndjaka udjuwa hata pvanu ngo pvanu. Eze ndrongoo zinu zitsoka unifushia pvanu e mwana yaretewa. Sha ngamdjuwa uka ndjaparo ishia mkataba wa ukaya ngapvo mndru yakahuye mwana, hau ngapvo mndru, sha pvanu yadja yakaurudja harumwa mezi mili miraru inu, nde nadona wandru wedja hunu, wedja warahodji na hodji. Sha izo ndjadjo handa ndjiye izo hata. Parce que wakaura hodji wedja wana ngwatsahao shefu hao Nazira. Ntsudjuwa shefu hao Nazira, shefu ndi. Idja hata usiku tsi uzisa mndru mdzima. Hanambiya mbalo ngo, sha tsi daza, tsi djasi wa uduso wana. Eza djiri pvaya, tsi hale ntsoona, o wana wadja wa, mwana hadja, hanla haukaya, ngupashiyo, ilazimu mrohe ndani naye, iyo ndo wakati nakaudjuwa, ukaya, pvanu, ele daho, lihuziwa. Halafu, emba ndrongoo mwana yanambiya, o usiku yakaufanya msafara, hanla haka ha harcelewa, yahuze le daho. Sha ye ngudjo kaka djaringa mapesa, wala kadjahuza. Iyo nde mba kalima ya mwana yanambiya, o wakati yakaufanya msafara, naye hanambiya ka ilazimu nrohe ndani naye. Ba, eka ndja roha ndani naye, ngamdjo tambiha, ngamdjo adhibulwa, ngamdjo. Yapvo tsidja pvasa ngamhundru, ukaya, izo kweli zo mwana yanambiya, sha, usiku yakauroha. Wiyo, wiyo. Pvangu tsi mamyaka, epvo ngiya pvo nguroho. Sha inu ho ntsudjuwa mana upashiya windje ne mana wandzo ndungane nami na wali wahindje ne. Yapvo mimi, ngofanyo msafara sha kuna utimu. Ilo ndele kalima namwambiya, tsidjuha tsirenge swala, tsishukuriya Mwenyezi Mungu, we mwana abuwa hanya le dernier jour yaka uroho pvo ntsi dju, yanambiya le kalima ilo, tsitsaha Mwenyezi Mungu hadja, ya ziyo msafara uwo utsitimu. O wandru wampangiyo msafara, waredjeyi wakauha pvapvo wende wamrenge. Kudjaparo sinya acte ya propriété. Engo djudjuwa urevenushiye mrika odo ya ambwa hahulule daho lilo, kawa ngapvo mara ya mwandzo wadjuwe ze ndrongoo zinu, ho pvenu kudjaparo sinya kartasi ya acte de propriété, ya ukaya asula. Non, karidjaparo sinya. Hata ye mwana hangu, waye wenye amba hahuzule daho, sha yeye haforsewa yafanye, apvo ngudjo mndru yaforsewa. Eka pvo hamba ka ngudjo fuma eka kadja sinya. Yeka pvo ntsudjuwa eza djiri ndini. Sha, mimi wani, karidjaparo fanya ndrongoo, wala karidjadjudjuwa usinya. Iyo impossible. Daho narenga ndana litara hano meki ngwa uyapvo kwadjafa. Ndami ne mwana hangu, rapara mapesa, raka ukoma ndani madawa. Donc, yapvo ilo tsena ngarengo, mwana ngurengo ende yahuze dje. Kaina ukizo. Halafu harumwa acte inu, mwiyonao inu, wandzi haukaya, e mwana wahangu woyi yaretewa, hari hasinye nde ine mwananya ulo Shini usomo. Ye mwananya ulo Shini uwo, uwo kadjaparo hudja. E date wakaza ukaya yahuziwe le daho, hari hasinye nde ine mwananya, na hari mwananya uwo hadjiprésenter harumwa mndru ndo usiye, wo kungo ndo kungo ndo ndjo mvungu wa usiye uparo mwananya. Mwanando iho ndipvo rafanya ze kartasi raka utora hani. Yapvo uwo mwanando uwo tsena hadjuwa kati yele daho rahani hadjenda fanya mikataba ya sha mwanando yele udjuwo, izo yadjofanya. Mana pvo sisi mimi ndjalala, sha tsama ngamumshitaki. Parce que notaire yasubuti, yadjipermettre yarenge daho lilo rahani, yasinyise mikataba, ye notaire uwo kadjanikiwa hata riali, halafu hasinye ukaya, ye mwana hanikiwa mapesa. Donc, halafu hatriane signature, wasamize mwana, e mwana yulo hunu, nde yambilwa yasinye harumwa e kartasi yahe ulo manga. Hata ndjodjo omonesa ne passeport yaho e mwana hangu ulo manga, 2022, kadjaparo ka hunu. Halafu, e daho ngalihuziwao dje, namna ya ukaya. Daho eka ngalihuziwao, pvoka mazahidi. Daho eka ngalihuziwao, lo ukana wandru, wandru tsaho wendji. Daho linu ngilo na wana waili, halafu le daho ngilo rahani, yo nde mtsoelewa. Ngilo rahani, kome shu wadjo wamba ngwani mzizao. Ba karidjashinda raliba. Yapvo wadjo wambishi hanongo. Ye mana swele la Mec Moroni, waudo wandru, wadjo ulazimu, eka ntsushindana waliba, wambe ngwalihuziza ule daho. Na pvo toujours, ba ike ngarilwa, utsodjo tsaha wa mudja, mhula wa ulo, sala ndjumbe namna ya uliba. Parce que tsimwambiani, mi entrepreneur, ma, entrepreneur uwo kari urwao. Donc, apvo izo ndizo ntsohelewa. Yeke mhindi wo yamba hahulule daho. Ye muhindi amba hulele daho ye uparo ariteshi. Ntsudjuwa eka pvanu tsisomo ndro hari riteshi, dzina la kimafia. Monsieur Jaïs nalo tsidjiro bi riteshi, ntsumdjuwa. Tsali nole dzina, namlangalie. Mkina, ewa, tsi vidja emboro. Ntsudjuwa eka zo riteshi. Pvanu hada nitsambilwa wandru wararu, halafu apvasa ende hata ika uha. Za information, ari vidja emboro. Izo kweli izo na bukari tsudjuwa. Ntsudjuwa eka wo vidja emboro, sha tsa ini yandzi pvanu. D'accord. Riteshi. Tsidji riteshi leo bi Jaïs Kondo. Kudja paro uniswa kartasi ya acte de vente. Kawadja paro ka kartasi de vente, acte de vente. Hata harumwa dossier inu, kapvatsu inu ya roha. Kapvatsu existe acte de vente. Acte de vente. Ya heleda. Ya heleda. Sha waonesa pvanu, apvo ntsudjuwa hata emahakama ngamba udji. Sha haonesa ukaya e partie yahe mapesa mendji, hari ye mwana woyi hanikiwa. Enda ra, halafu, ngudjuo, woyi mwana ule mhononi hahe, ndini, hifadhi. Jeshi, harumwa hifadhi. Na ye mwana wo ngudjihundro prison. Yapvo karitsudjuwa. Est-ce que wone wamsinyisa? Est-ce que wandru wamrete, wamwarete pvaka wamsinyisa? Ntsudjuwa. Ze ndrongoo izo ngizo sirini. Ye idadi yahe mapesa hindri? E idadi waka wabuwe mapesa, e kartasi ya hadja handani. C'est bon, c'est bon. E kartasi ya hadja ida ya handani, ka idadi ya uka 39, 34 millions. Ayi, 340 millions. Voilà. Ya handani. E yadja kabla ya pvili, idadi ya 470 millions. E ya harumwa ini ya pvili. Apvo karitsudjuwa. E mapesa ya kweli ndaya. Donc, halafu wamba harumwa ye mapesa yawo, hari nusu, selon ze kartasi zinu pvanu. Hari, e mwana hanikiwa, eda ya wafanya. Wangu ndjo handza, parce que udo walona yo mhononi. Wanambiye, e mapesa yanu haka unika mdzima ndo. Parce que kadjadja na wa, wala kadja mwishi hamwe ne daho. Wakati na ulifa. Linu wandru piya ngwadjuwao, eze date le daho linu la undwa. Randzi mwandoni hata apvaha ridje pvanu. Eka sirikali wakubuliya wonana ne mwana muhadisi haukubalia ka kweli hahuzu, ngodjo eka urohe? E mwana, ndjadjo eka ya nirohe. Parce que ngamdjuo ke mwana katsina droit ya uhuza daho litso la hahe waye tsi. Linu la hangu naye. Linu la hangu naye ne mwana. Parce que linu tsihundru ne mndru mahangu. Raha wana wawo wedjazalwa. Halafu wazalwa ye acte yafanyiwa Shingazidja yandzihwa Fatuma na Nazra. Nge sa ila, mimi, wo mbaba hawu yadjalo mwali hata yambilwa kabla da hina kaudjuha nenge zila papier, rende na zi enregistré, sha tsi enregistré wano wayili. Wano washe wayili da. Tsi enregistré Najma na Nazra. She acte yahe donation ya handani, yo itsoandzihwa Fatuma Halidi na Nazra. Parce que wasa kadjaka yazalwa. Mama Nazra, mimi ngamina tsikandza précision. Parce que harumwa mdjarada wadja yapvo, uka clair, wonesa ukaya ngapvo mdjarada wasinyisa mwana, utsiyo Komori. Rikandza ridjuwe date ye mwana yaroha dashini, ne date ye kartasi yatru ya mhono. Ndjo diwaza mba rika ulazimu nirenge kartasi pvala nishile date yaho mdjuha. Sha e date yandzihwa 2022 pvanu. Kaya ilo de 2022 pvanu. Hari de mwana yaka 2020, 2022, tsi ntsoshele. Hari 2022, de mwana de daho lahuziwa. Na ye mwana uwo, ye wakati wahe corona, hakandza dje zahe, kadjadja. Yapvo date yahe corona ila. Oh, e mwana, randzi date ila. Hata leo kadja parwa wasuli Komori. E pvanu mwana uwo yasinye dje. Yo de mana namba kaya mwana ndro nge wa usuivewa, parce que hahibi. Mwana ndro hahibi kartasi ya matriculation, harenge hafanyia wandru kartasi. Ya midjara ya ndrabo yahe. Midjara ya ndrabo yahahe, hasinyise mwana, parce que haka utsaha mapesa. Yeye zahe, bese bora yahe. Sha kayiri, yeka katsudjuwe hazi yahahe, ya replier, yende yakentsi sha tsi hime, hadofanya acte za ndrabo. Parce que pvanu, eka être notaire, yo ngandzo mndru yakene roho. Ha? Mana, eka hudja uone mwana woyi, hadja hamba unulize, ne sarko dja ripara mndru pvanu na mi naye. Tsidja tsifanye ze kartasi. Ele uhadjadje, yapvo yabaliwa ni wandru, wadje wabeka na risinye mkataba pvaho kubali. Kudja niona mi mdzadze hahe ni kudja tsitaraha ni na mi nawe. Sha wo leo wo ndo warenge ufanya wandru wadjina. Yo nde problème ilo ya. Juste une petite question. Ngaridjo kana, ki sharia, en matière matrimoniale, mwana ufanyishiha donation, anikwa ni mbabahe au mdzadzahe. Ngapvo héritage, yo kedjufanyishiha tsi mpaka mdzima halawa. Lawa. Tsikandza ni revenir warangalia, mana ngaridjo ka inu dossier lu ya kisharia. Hapo. Est-ce que pvafanyishiha acte de donation ya Nazra, au ye donation yafanyishiha ibali ya Nazra ne mwananya? Sikwa pvo karelewa kabla mama we djarongowa, yapvo kapvatsi mdzima harumwawo, yalo propriétaire yadjo udjuwa agir à son nom sans la présence de sa sœur. Tsikandza uhakikisho warangaliao ili ripvembeyo pvahanu ye haki. Wafanya acte de donation ya Nazra na Najma. Iyo rifanya ndami na mbaba hawo wakati ya Nazra yalo na maha minane. Rende rifanya. Parce que apvasa pvo Najma yazalwa, pvamusamba apvasa ni nartsoandzia Nazra na Najma. Donc, ze kristasi zo ndizo yapvo. Na yapvo, le problème aneke wanu wakauhuza, hata izo kwadjatsaha wazirenge, sha watsorenga ye carte, ye ligne yahe propriété basi. Warumia. Sha kwadjaona acte de vente, parce que acte de vente ye acte de donation yo, mi nde ulo nayo. Kwadjaona ye acte de, kedja tsashwa mazahiri, kedja tsashwa hata malongo. Donc, apvo, yo nde mana ndaka ya ntsuelewa, e pvanu mahakama ngufanyo, e juge wa kamili, juge d'instruction wa kamili, nguhimo yatowe kartasi hama nda yena ye nguono ze ndrabo pvo zapvenuha, nguono ze ndrabo. Harumwa ze kartasi izo, na ndo wakati passeport yahe mwana yawasili pvanu kamili, kapvadjapvula hata fin ndzima waone ze date d'entrée zahe mwana, no usiku yakaziwa ukaya, le kartasi le ifanyishe. Ehe, mndru juge wa kamili, ngusubuti yaone kartasi zizo ziprésenter ne mavoka. Yake ka tenir compte na ukaya pvala ngapvo ndrabo zamishiha, pvala ngwandzo wambisiwa ndrabo, sha wadaza. Hata ngwatowa décision. Hautimizi kwezi, kwana wanduhusu. Mana nge mkini hayo kana wandru ikao wafanya mashtaka yanu, wandru woko wanika Nazra mapesa, raliga kartsudjuwa. Djukiri ke ni collectif, ya ukana wadjitsanganya ili wahundre ze fedha zahawo. Kawo ngwambao ya ukana wamnika. Ike idja Nazra mfano, hathibitisha uka effectivement hanikwa mapesa no wandru wanu. Et que valeur ya mapesa yawo nge correspondeo ne valeur ya ile daho. E réaction yawo ngedjo kadji ngudjo céder, ani kitso kangwa tsaho Nazra mapesa na wo ngwayandzao, ne solution ya parisa de le daho. E ngudjo djitamka namnadje ngudjo kana lihindi kusulumu. Ike mwana kubali. E mwana, mimi tsi suala mwana. Ngo pirizo sha tsi suala. Kadjanikwe mapesa. D'accord. Kanga pvo mapesa kaundjia, besi yawo de himiluka ya hawo waka ukuru. Na mapesa miluka, pvo na wale waono wandru wa mruma. D'accord. Parce que Nazra kadjakana kurumanyo la mluka, sha hende hati wanu waka mruma. Haka ufanya hazi, Telecom na Huawei. Donc, wao wadjo djuwa, e namna wa gérer ze problèmes zahawo zizo, ndjaka handza ndjie iho hata nzibubu. D'accord. Wala ndjadjo handza mnuzise suala harumwa izo. D'accord. Sha, izo nadjo handza na mnuzise za hile daho lahangu, ikao, o mwana hangu ho ulashini yadje, hadja hundru le daho linu pia lihisa. Yapvo haka mnumisa riterange. Basi. Na yapvo wakati ya hadja, haka ufanya hazi o direction du budget. O wakati ya hadja, haka ufanya hazi o direction des impôts. Leo, hadja hende Huawei, hadja mwaka hahidi mapesa. Hata yo mwiona ilo kudju yapvo, yo ripara, e mapesa yo yalisofanywa hazi yapvo ifanywao. Muradi, nguriyo 5 millions, zahe ntsanga ne nkongo yako livre yapvo yafanyao ze hazi. Wone mndru ndjuwa uka nguriyo mapesa, parce que eka ngariparao mapesa ya hunda, si ula muharipara. Si urenga 30 millions, 20 millions, ngizo ho meki ho ngamdjo wona. BDC ndiho nakopara ni huleze mashini zahangu. BFC ndiho nikopara. Wele ho ni, kapvatsi mahala, haina banki, tsika crédible, parce que tsitene tsifanyize nyumba za uwajiri sana. Yapvo, si udjuwa undjia, ripara haina mahindru, randzo ripara. Yapvo nge leo, ntsielewa, ngamtsaho swamaha, eka ngapvo mahala narongoa nayi. Na suala dzima, parce que hudhukuru nyumba za mawajari. Mana Nazra uhadjirisa nyumba. Eze nyumba zinu wadjirisao, zinu za daleo, 2022, hau mdjarada unu hudja, hau zinu za rangu aswidi, ne shiwanda shahao ikao, ngisho hondaho. Zinu za rangu aswidi. Mana zinu nyumba zahangu za mawadjiriso izo, emndru mahangu hafu 2005. Donc, randzi 2005, emndru mahangu yahafa, pvo naisana lao idjani, nde nandise ze nyumba zahangu za uwadjiriso izo. Randzi 2005. Halafu, pvo nazandisa, sha ndjaziya, ntswandiso fanya hazi na ya sheni hata, tsitimizi pvo djuwa. Tsika tseza chambre mbili zilo na tsukara stimisi. Marahaba mama. Shukran. Assalamu alaikum. Marahaba mendji.